Allah kita meneruskan daripada mana kita berhenti dalam masa-masa yang ada ini. Di antara Maghrib dengan Isyak kita mendapatkan barakah daripada pengajian yang difegeh ini, insya-Allah taala. Kembali kepada bahagian yang kita sedang membicarakan. Kita sedang membicarakan tentang hukum ahkam yang bersangkut paut dengan sumpahan. Sumpahan dalam bahasa Arab yang disebutkan oleh penulis ini sebagai aiman. Al-aiman adalah jamak ini bagi yamin. Dan kita mengatakan barang siapa yang melakukan sumpahan, maka diwajibkan yakni dia melakukan apa yang disumpahi. Kalau dia tidak melakukannya, maka diwajibkan dia membayar kafarah. Jadi hari ini insya-Allah taala kita akan bicarakan tentang hukum ahkam tentang kafarah. Tapi sebelum itu ada perkara yang belum kita habis dalam matan. Sebelum ini penulis membicarakan waman halafa ala fi'li amrayni. Ini yang kita berhenti ini pada minggu lepas. Akhir sekali juga sebelum ini penulis membicarakan tentang bab nikah. Yang kalau sekiranya seseorang itu dia bersumpah dia tidak akan menikahi, tetapi dia mewakilkan orang lain untuk menikahkannya. Jadi bagaimana? Kalau dia bersumpah dengan dia mengatakan demi Allah saya tidak akan menikahi. Tapi selepas itu bila dia nak nikah, dia mewakilkan orang lain. Mungkin dia menyangkakan saya mewakilkan orang lain, maka orang lain melaksanakan akad bagi saya. Adakah diwajibkan dia membayar kafarah? Adakah diwajibkan yakni dia membayar kafarah? Diwajibkan. Apa sebabnya? Sebab pernikahan itu kembali kepadanya. Siapa yang nikah? Bukan wakil yang nikah. Dia yang nikah. Walaupun diwakilkan oleh wakilnya di dalam akad. Maka di sini penulis mengatakan فَإِنَّهُ يَحْنَثْ بِفِعْلِ وَكِيلِهِ. Dia melakukan hanas. Hanas ini maksudnya yakni memecah sumpah. Apa sebabnya? Bifi'li wakilihi lahu. Dia disebabkan perbuatan wakilnya tapi baginya. Yang pernikahan itu kembali yakni kepadanya. Nah. Selepas itu penulis mengatakan, ini kita berhenti pada pengajian lepas, jadi kita mula hari ini di sini insya-Allah taala. Penulis ini mengatakan waman halafa ala fi'li amrain kaqaulihi wallahi la albasu hadaini saubain. Penulis dia mengatakan kalau satu orang itu bersumpah atas perbuatan dua perkara. Maksudnya dia memberikan misal, satu orang mengatakan demi Allah saya tidak akan memakai kedua pakaian ini. Kedua-dua pakaian ini. Yakni dia bersumpah dia tidak akan pakai kedua-dua pakaian. Tamam? Jadi sekarang ini bagaimana yang ini hukumnya? Kalau sekiranya dia bersumpah dia tidak akan memakai dua yang ini pakaian, fafa'ala ai labisa ahaduhuma lam yahnas. Kalau sekiranya dia memakai salah satu daripada pakaian itu, dia tidak memecah sumpah. Sebab sumpah dia mengatakan apa? Dia tidak akan memakai kedua-dua pakaian, tetapi dia memakai salah satu daripada pakaian. Nampak tak? Jadi beza ni. Maka di sini kita mengatakan dia tidak memecah sumpah, tidak diwajibkan dia bayar kafarah. Sebab yang ni sumpahannya adalah kalau dia memakai kedua-dua pakaian. Fa in labisahuma ma'an, kalau dia memakai kedua-duanya, au murattaban hanitha, ataupun dia memakai satu pakaian selepas itu dia memakai lagi satu pakaian. Jadi maksudnya kedua-dua pakaian dia telah pakai. Sama ada dia memakainya sekaligus ataupun dia memakainya secara tertib. Maka dalam keadaan seperti ini diwajibkan dia bayar kafarah. Di sini kita mengatakan dia telah memecah sumpahnya sebab dia bersumpah untuk tidak memakai kedua-dua pakaian. Maka sekarang ini dia telah memakai kedua-duanya. Walaupun dia tidak memakai satu kaligus ini sebagai misal, tetapi kedua-duanya dia telah memakai. Sebagai misal ini kita ada seluar dan baju. Dia mengatakan saya bersumpah dengan nama Allah saya tidak akan memakai kedua-dua pakaian ini, yakni seluar dan baju. Selepas itu dia pakai seluar dan dia pakai baju. Ini kita mengatakan dia telah memecah sumpah sebab kedua-dua dia telah pakai. Ini murattaban. Yang ini dia pakai seluar dulu baru baju. Kalau dia pakai sekaligus sebagai seluar dan baju dalam masa yang sama, juga kita mengatakan dia telah memecahkan sumpahnya. Tetapi kalau sekiranya dia hanya memakai seluar saja, dia tak pakai baju, ini yang tadi saya mengatakan ataupun penulis ini mengatakan dia tidak ini memecah sumpah. Sebab sumpahannya adalah kalau dia memakai kedua-dua pakaian. Tapi sekarang dia hanya memakai satu pakaian. Baik. Fa in qala la albasu hada wala hada. Sekarang penulis bawa misal. Satu orang ini dia mengatakan, misalnya kita ada dua pakaian, kita ada seluar dengan baju. Jadi dia mengatakan, demi Allah saya tidak akan pakai ini dan ini. Ini berbeza kan? Dia mengatakan sekarang dia ta'yin.
Ta'yin ini maksudnya dia mengkhususkan. Dia mengatakan saya tidak akan memakai ini dan saya tidak akan memakai ini. Demi Allah, dia bersumpah dengan nama Allah. Ini semua kita membicarakan tentang sumpahan ya. Yang ini maksudnya ada sumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau satu orang dia tidak sumpah dengan nama Allah, ini hukum mahkam ini tidak ada beza. Tidak, kita mengatakan tidak diamalkan. Tapi ini maksudnya di sini adalah kalau disumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala, dia mengatakan demi Allah saya tidak akan memakai ini dan saya tidak akan memakai ini. Maka penulis mengatakan hanitha atau hanatha bi ahadihima. Dia memecah sumpah kalau sekiranya dia memakai salah satu daripadanya. Sebab dia mengatakan ini dia tidak akan pakai, ini dia tidak akan pakai. Kalau dia pakai salah satu daripadanya, maka dia telah memecah sumpah. Wajib bayar kafarah. Maka di sini penulis nak menerangkan kepada kita beza lafaz ya. Kalau sekiranya seseorang itu melafazkan sesuatu, mengatakan saya tidak memakai kedua-duanya. Kalau perkataan kedua-duanya berbeza dengan dia mengatakan ini dan ini. Dapat tak? Sebab kalau kedua-duanya maksudnya kedua-duanya dilaksanakan. Tapi kalau sekiranya yang tak laksanakan ini dan ini, maka dia memecah sumpah kalau dia melaksanakan salah satu daripadanya. Dan selepas itu beliau mengatakan wala yanhalu biyaminihi bal idza fa'ala al-akhara hanitha aidan. Sekarang penulis ini mengatakan, yang ini misalnya ada begini ya. Satu orang ini dia bersumpah, dia mengatakan saya bersumpah dengan nama Allah, saya tidak akan memakai pakaian ini dan pakaian ini. Jadi letaklah kita ada seluar dan baju. Dia mengatakan saya bersumpah saya tidak akan memakai ini dan ini. Yang ini dimaksudkan saya tidak akan memakai baju ini dan saya tidak akan memakai seluar ini. Tapi dia memakai salah satu daripadanya. Maksudnya dia memakai baju sebagai misal. Kita mengatakan tadi dia telah memecah sumpah. Sebab dia telah mengkhususkan. Maka dia telah bersumpah dia tidak akan pakai. Tapi dia pakai. Maka diwajibkan dia bayar kafarah. Taib. Lepas ini dia pakai baju, dia pakai seluar pula. Adakah dikenakan kafarah sekali lagi? Disebabkan ini dia memakai yang kedua. Maka di sini kita mengatakan diwajibkan yang ini dia bayar kafarah. Sebab dia telah melakukan yang ini pecah sumpah yang kedua. Dia telah melakukan pecah sumpah yang kedua. Jadi bukan maksudnya dia telah melakukan yang pertama kita mengatakan dia hanya bayar kafarah sahaja dan yang kedua tak kira. Tapi bahkan kita mengatakan ini mengambil ini hukum yang berbeza. Itu sebab ini berkenaan dengan sumpahan ini kita nak kena jaga-jaga. Dan cara kita lafaz itu mengubahkan yang ini hukum. Bagaimana kita melafazkan. Tamam? Maka dengan itu sentiasa yang ini kita harus ini berjaga-jaga. Tapi kita orang Melayu biasanya kita jarang yang ini kita sumpah. Orang Melayu kalau dalam bahasa kita bila kita mengatakan demi Allah, kita menganggapnya satu benda yang besar. Orang biasa tidak akan melakukan perbuatan seperti ini biasanya, melainkan kalau dalam keadaan ketara. Tapi biasanya orang Arab ini yang cobaan yang ini dalam mereka menghadapi ujian ini dalam perkara ini sebab perbualan mereka biasa wallahi. Maka kalau sekiranya ia bukan yang ini dengan niat yang ini sumpahan seperti mana kita mengatakan Allah Subhanahu Taala memaafkan, ini adalah larun yang ini dalam sumpahan. Tapi kalau sekiranya mereka meniatkan yang ini sebagai sumpahan, maka diwajibkan mereka membayar kafarah kalau sekiranya mereka memecahkan sumpah. Baik, kita ada sedikit masa lagi. Sekarang kita akan membicarakan tentang kafaratul yamin. Satu orang yang ini dia telah melakukan sumpahan dan dia memecah sumpah. Kita mengatakan diwajibkan dia bayar kafarah. Biasa kita dengar perkataan kafarah ini dalam bab puasa. Satu orang melakukan jima siang hari puasa, diwajibkan dia membebaskan yakni seorang yang ini hamba. Kalau tidak, ini dia puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau tidak, yakni dia apa kita mengatakan? Pertama sekali adalah berkenaan yakni dengan membebaskan hamba. Lepas itu membayar apa kita mengatakan puasa. Dan yang ketiga yang ini dia memberikan yang ini sedekah. Ini biasa kita dengar yang ini dalam puasa. Sekarang ini kafaratul yamin ada perbezaan sedikit. Kita akan lihat ini apa yang dimaksudkan kafarah di sini. Maka penulis ini mengatakan huwa ay al-halifu idza hanatha, kalau sekiranya seseorang itu memecah sumpah, mukhayyarun fiha baina thalathati asya. Ada 3 perkara dan ini adalah mukhayyar. Dia diberikan pilihan sama ada nak melakukan yang pertama, yang kedua ataupun yang ketiga. Berbeza dengan kafarah puasa. Kafarah puasa murattaban. Dia wajib ini apa kita mengatakan ini apa kita mengatakan membebaskan yang ini hamba. Kalau dia tidak mampu ini baru pergi yang ini yang kedua dan sebagainya. Tapi ini kita mukhayyar. Dia diberikan yang ini pilihan. Dan ada murattaban juga. Kalau dia tidak mampu melakukan 3 perkara ini, maka baru dia puasa. Jadi puasa ini adalah murattab. Yang ini maksudnya kalau dia tidak mampu melakukan 3 perkara ini, maka dia melakukan yang ini puasa.
Taib, apakah ini perkara tersebut? Penulis ini mengatakan ahaduhuma itqu raqabatin mu'minatin salimatin min aibin yukhillu bi'amalin aw kasbin. Membebaskan yakni hamba yang tidak mempunyai kecacatan yakni dalam beramal. Membebaskan yakni hamba yang beriman. Raqabatin mu'minatin salimatin. Mu'minah mesti yang beriman, bukan yang kafir. Mesti yakni yang beriman, salimatin min aib. Yang selamat ini daripada keaiban yang menyebabkan dia ataupun yang menyusahkan baginya untuk dia beramal, untuk dia yakni bekerja, untuk dia bekerja. Maka misalan kalau kita ada hamba yang ni misalan kakinya kodong, ini tidak sah dibebaskan dari sebagai ini kafarah, sebab ini dia kalau kaki kodong yang ni ada pekerjaan-pekerjaan yang dia tidak boleh buat. Begitu juga dengan tangannya misalan, ataupun jarinya tidak ada dan sebagainya, ataupun yang ini buta dan sebagainya. Maka ini kita mengatakan dia ada kecacatan, tidak dibolehkan dibayar sebagai kafarah. Wasaniha, yang kedua, madhkurun fi qawlihi au it'amu 'asharati masakina kullu miskinin mudda. Yang kedua adalah memberikan makanan kepada 10 orang miskin. Bagi tiap-tiap orang miskin satu mud. Jadi ini biasa dilakukan ini oleh orang. Yang ini biasa orang ini menganggap ini yang paling mudah sekali. Tiap-tiap ini orang miskin, kita memberikan yang ini satu mud daripada makanan pokok. Kita di Singapura yang ini misalan, kita beras. Maka kita memberikan yang ini orang miskin, bagi tiap-tiap ini orang miskin, satu mud yang ini daripada beras. Nah, penulis ini mengatakan, apa yang dimasukkan dengan mud? Dia mengatakan, ritlan wasulusan min habbin min ghalibi quti baladil mukaffir. Jadi dia balik kepada orang yang keluarkan makanan. Makanan pokok di negerinya apa? Kita di Singapura, kalau orang yang melakukan sumpahan, dia nak mengeluarkan kafaratul yamin, kita mengatakan kepadanya, awak keluarkan beras. Satu mud yang daripada beras. Tapi kalau satu orang ini misalnya tinggal di Delhi, dia mengeluarkan gandum, dia tidak mengeluarkan beras. Dia balik ini kepada di mana orang yang melakukan sumpahan itu tinggal. Makanan pokok daripada tempat tersebut. Maka dia memberikan kepada 10 orang miskin. Wala yujzi'u fihi ghayrul hab min tamrin wa aqit. Penulis ini mengatakan selain ini daripada makanan ini pokok yang berbentuk bijian, tidak dibolehkan. Seperti apa kurma? Tidak dibolehkan kurma diberikan yakni sebagai kafaratul yamin, makanan kepada miskin. Begitu juga dengan aqid, yakni seperti yogurt. Ini juga ini tidak dibolehkan yakni diberikan yakni kepada orang miskin. Jadi dia mesti yakni dalam bentuk bijian yang merupakan makanan pokok. Ini adalah yang kedua. Jadi biasa ini yang paling senang sekali. Yang ini makanan pokok 10 orang. Yang ini tidak ada masalah. Salisuha, yang ketiga, mazkuratun fi qawlihi au kiswatuhum. Perkara yang ketiga adalah memberikan pakaian. Memberikan yang ini pakaian. Dan penulis ini mengatakan, yadfa'ul mukaffiru li kulli minal masakin sauban. Dia memberikan kepada pakaian kepada 10 orang miskin. Tiap-tiap orang miskin satu pakaian. Tiap-tiap orang miskin satu pakaian. Dan dia mengatakan syai'an yusamma kiswatan mimma yu'tadu lubsuhu. Dan dia mesti sesuatu yang menjadi kebiasaan orang memakai. Menjadi kebiasaan orang memakai. Tidak dibolehkan dia memberikan satu jenis ini pakaian yang tidak yang ini dipakai. Yang tidak yang dipakai yang ini oleh manusia. Dalam segi yang ini kebiasaan. Jadi dia memberikan misal seperti apa? Qamis, yang ini jubbah. Dia memberikan misalan 10 orang miskin. Yang lelaki misalan, dia membelikan yang ini 10 jubah. Tiap-tiap lelaki dapat satu jubah. Ini adalah misal kita mengatakan sauban. Satu orang yang ini satu pakaian. Au imamatin. Ataupun yang ini sarban. Ataupun khimar. Ini seperti apa? Yang ini tempat tutup yang ini kepala. Yang ini tudung. Au kisaan. Ataupun yang ini baju yang dipakai yang ini oleh seseorang. Maka ini yang dimaksudkan dengan pakaian. Sesuatu yang dipakai. Balik ini kepada adat, yakni orang yakni di sesuatu ini kawasan. Wala yakfi khufun wala kufazan. Jadi dia memberikan misal tidak dibolehkan memberikan khuf, yakni pakai kaki. Ini adalah khusus ini bagi kaki. Begitu juga kufazan, yakni bagi yakni tangan. Jadi ini tidak dibolehkan disebabkan ia bukan dikirakan yakni sebagai saub. Jadi dalam bahasa Arab yakni kita ada perkataan yakni kiswah. Yang dimaksud dengan kiswah adalah sesuatu yang dipakai yang ini untuk menutup ini badan.
Wala yushtaratu fil qamis kaunuhu salihan lil madfu' ilaihi, dan tidak menjadi syarat pakaian qamis ini sebagai misal sesuai bagi orang yang dia beri ataupun tak sesuai. Yang penting ini dia memberikan pakaian tersebut kepada yakni seorang miskin. Fayujzi'u an yadfa'a rajulu thawba saririn aw thawba imra'atin, dibolehkan dia memberikan baju bagi yakni kanak kecil ataupun baju ini bagi wanita. Wala yushtaratu aidan kaunul madfu' jadidan, tidak menjadi syarat pakaian itu pakaian yang baru, dibolehkan dia memberikan pakaian yang dipakai. Fayajuzu daf'uhu malbusan, pakaian yang sudah dipakai dibolehkan memberikan. Lam tadhhab quwwatu, syaratnya adalah dia bukan tak rosak. Yani maksudnya masih boleh dipakai. Wallahu a'lam bissawab. Selepas itu penulis mengatakan kalau dia tidak mendapati 3 perkara ini, maka dia puasa 3 hari, dan dalam mazhab Imam Syafi'i tidak diwajibkan berturut-turut. Dia boleh puasa 3 hari selang-selang. Wallahu a'lam bissawab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.